Avakkuppi. Danmarkimi illoqarfiit pingaarnersaanni Københavnimi illoqarfiup immikkoortuata ilaani Valbymiippoq Johannep uiatalu Marna Ville Petersenip angerlarsimaffiat. Johannep nerrivimmiitsitaai qiviaannarlugit allaanngilaq immaqa nunatsinniiginnarluni. Danmarkimimi ukiorpassuarni najugaqaraluarluni kalaallisuunik suliaqartuartarpoq. Tamaani ilaquttami erinarsoqatigisartakkamilu Aavaakkormiut kalaallisuuisa ulapputigisarnerisa saniatigut allaat kunngikkut kalaallisuinik suliaqartarpoq. Nerrivik atortorujuuvara una. Imaakkami takillunilu, angillunilu qanoq oqassuunga, qanormaa kalaallisut oqartarpa. Iluarami assorujuk. Portususaanut allaat tamaasa iluamik issialluarnerussagama mersorninni. Taavalu ilaanni oqartarpaa uiga takugaangamiuk taamaattoq: Ajunngilaqamani inimi nerissuugut. Suu, iluartartorujuugami taanna atussallugu. DR-ip nunatsinnut juullimi inuulluaqqussisarneri takusarsimagukkit Johanne ilisarilaareersimassajunnarsivat. Johanne Danmarkimut ukiut 29 matuma siorna nuuppoq. Erinarsoqatigiillu aavaat ukiut 28 matuma siorna aallartimmatali peqataaffigilerpai. Annertunerusumik imaat, imanna angerlarserneq. Soorunalimi ukioq ataaseq ilungersorujussuarnikuuvunga nooqqaaratta. Kisianni taanna ukioq ataaseq qaangiummat taavalu aavaakkut nut pingaartorujuugami aavaakkut uannut. Aavaakkunnut ilanngukkama tassa inuunera iluamik ingerlalerpoq. Taamatut oqarsinnaavunga. Kiffartoqatigiilluta, ikioqatigiilluta uatsinnut. Ilaquttatut pisaratta. Erinarsoqatitta pinngui nammineq imaat suliariteqqullugit uani tunniunnikuusaa akueralugillu uanga suliarisussanngorlugu. Nunatsinnilumi ilaqutariit akornanni kalaallisuuliortartut ikioqatigiittarnerisulli erinarsoqatigiinni ikioqatigiittarput. Johannellu kalaallisuutik sassarnerminni atorluartakkatik suliarisarpai. Erinarsornerli kisimi qitiusanngilaq, peqatigiilluartarnerammi pingaaruteqarpoq. Ikioqatigiilluta sunannguaq sunannguugaluarpat, sunarsuugaluarpat tamatta ikioqatigeeqqinnaarluta pisaratta. Nuannerpoq assut. Una tassa mersussuara ukutitaa. Tassa aavaakkormiut. Aavaakkormiut. Assuutittalu atortuarnerisa saniatigut kalaallisut oqaatsiminnik atuinnarnissaminnut erinarsoqatigiinni peqataanertik iluaqutigisarpaat. Pingaartorujorujuugami assorujuk. Aamma annermik uatsinnut oqaatsigut ilaa. Kalaaleqatigut immaqa uanga naapittarsimanngikkaluarukka kalaallisut, soorunalimi ilaanni paasisarpara niarornaarsumik pigaangama anaanaga peqqikkallarmat. Ilaatigut oqarfigisarpara, Juaani taama oqartoqarneq ajorpoq ilaa. Oqaatsit, qallunaat oqaasii nutsiusallugit imannak toqqaannartumik oqarniartarsimagunarama. Qatannguterpaarujoqarpunga. Aajuku qatanngutik anaanakka, anaanaga. Maarnallu aamma qatannguterparujui. Juaani niaqornaarsummiuuvoq, uinilu Savalimmiuneersoq ilaqutariissuarninngaanneersuupput. Johanne qatanngutinilu katillugit 13-iupput, uia qulinik qatannguteqartoq. Taamaattumik ilaqutarparujoqaratta aasaq manna maani unnuisimasut uima allattorsimavai 30. Aasammarnaanneq. Nuannertarpoq assorujuk ilaquttat maanga tikikkaangamik aammalu tikilluaqqusilluni nuannertarami. Soorunami kimmikassaapput tusimagami ila. Johannep kalaallisuuliortarnera uterfigeriartigu. Kalaallisuut suliarissagaanni naqqaniit suliarineri ilinniartariaqarmata taakkua aallarniutigisimavai. Inuusuttunnguullunga uinikkama piniartumik Hansi Berthelsenimik eqqama angajulliit ataataat. Taanna aallaqqaataani uanga suliarisinnaannginnakkit anaanannut tunniuttarpakka. Taamaalluni qatsussimallugit uunga oqarfigivaanga angerlarlutit suliariniakkit. Tassanngaanniit uannut imaat kajumissaarniarsaralunga uanga sapinngisamaassara tamaat suliariniarlunga aallartippunga. Taavalu taamanikkut tunisaagallarmata. Tunigaangakkit uannut tupaallatittarpunga normu 1, normu 2. Tassa taakkua ila annerpaat, kusanarnerpaat. Imaat. Tupaallallunga uannut tuppallarnarpoq aamma taamatut eqqaamallugu. Johannep anaanaata ammerineq kalaallisuuliornerlu nammineerluni ilinniarsimagamigit panini aamma taama peqqusimavaa. Taamaattumik uanga nammineq sapinngisara tamaat ilinniarnikuuakka kisiannilu aamma aftenskolemi mersornermut, qanoq mersornissatsinnik ilinniartitaanikuuvunga. Ilinniartitsisoqasannguaq massakkut toqornikuuvoq arnarta ilinniartinnikuuaatigut. Taamaallunga ilinniareerlunga imaat atunngerneq ilinniareerlunga anaanannut iserpunga. Isileriallarama atunngerniarluni piareersimagama. Qaa mersorniakkit uku appalerpaa naak mersorlunga aallartippunga. Unngiarnialerpakka ilaa taakku pilerpakka uanga unngiarneq ilinniarnikuunnginnakku illit suliarisuutit. Eqqaamavara oqarfigineqanngilanga kukkullutit suliarivatit. Eqqaamasaqanngilanga oqarfigineqarlunga. Ajunngitsumik suliarisimagakkit mersorsimagakkit oqarfiginngilanga. Taanna tassa eqqaamasara. Nallinnartorujummik imaattoq. Aamma aamma suliassat. Kalaallisuuliornerlu namminermuinnaanngitsoq allat piinik suliaqarnerminut atorluartaramiuk nuannaarutigaa. Nuannerpoq assut. Taamatut tunisisinnaalluni inuit manna arnarparujuupput kisianni ilikkarneqarsimanngitsut nut sapernartorujuugamik suliassat tamakku. Tassa uannut aliikkusersorlunga aamma iluaqutaagami imminut aliikkusersorneq. Johannep kalaallisuuliortarnera kalaallisuunillu aaqqissuutassanik suliaqartarnera ilaqutaasa erinarsoqataasalu kisimiillutik iluaqutigisanngilaat. Kunngikkummi Johanne aamma imittarpaat. Kingullertut kunngi Frederiup nuliatalu dronning Maryp aasaq nunatsinnukannginneranni kalaallisuui piareersarpai. Taava sianerfigitippunga kalaallit illuaninngaanniit anguuna oqalertut. Dronningittaartagu Mary kalaallisuui takusarsinnaavakka. Kalaallit Nunaannunngooq Ingerlasussaammata takuneqartussaammat. Allatut ajornaqaaq oqarpunga naa. Tupaallakkaluarlunga atagumi alakkassavakka. Illussaarsuannilu suliarisinnaanerai aperineqarsimagaluarpoq. Oqarpunga naamik uanga tassami ajukkunnarnermut ilaa. Angerlarsimaffinni una suliarusuppakka akuerivaanga. Kunngip nuliatalumi kalaallisuui sivitsortumik atorneqarsimannginnamik suliassartaqaalussimapput. Soorunami tamaasa piiariarlugit erroriarlugit aamma ikkussoqqippakka. Taavalu unnaavi taakku annerusumik avittaasa ilai katagalersimagami immaqaami aamma qangali suliaasimagunaramik atortarnikuullugillu arlaleriarlutik. Avittaasa ilai katagalersimagami taakkua ima mersorluariarlugit asattoriarlugit, ima qarsorserpakka. Igalaat tassaavanni. Igalaat. Naa tuppallernarpoq kiisami ajornaqaaq. Nuanneq. Du er så flot. Nå, tak. Men det er ikke meget flot nationaldragt. Ja. Johannep pania Antoinette Wille mersornermik atsaliornermilu konstruktøritut ilinniagaqarami ilaatigut annoraaliortarpoq. Taamaammallu kalaallisut assuutitta suliarinerini ikioqatigiittarput. Aamma kunngikkormiut kalaallisuui pineqartillugit. Panima annoraaliunnikuugamiuk annoraannguaq iluatungaa imaat qanoq oqassuunga. Aserfallissimagami uanga suliaralugu pigaluarpara nalligilerlugu taava nammineq annoraaliukkamiuk. Atoraa nuanneq takutippat assilisimallugu uannut Niaqornaarsummiittunga assinnguaq taanna takkuppoq. Nuannerpoq assi tuppallernarpoq uangalu panimalu suliarisai tassami. Atorai. Uilussaa ikkutinngikkutsigu mersorsinnaannginnatta. Johannelli kunngikkormiut aasaq tikeraannginneranni kalaallisuinik suliaqarnera kunngikkormiunik sullissinerani siulliunngilaq. Ilulissanimi najugaqarnermi nalaani nalaatsornerinnartut oqaatigineqarsinnaasumik suliaqaqataanikuuvoq. Taamaallunga Ilulissaniillunga sissamut pisuttuarpunga sissaq naarusullugu sissarsunni. Ima oqaluffiup ataani. Siuni oqaluffiata ataani. Ima taava takulerpara ameq qimaannarneqarsimasoq. Eqqarsarlugu uuma qanoq alianaatiga ammerilaarluni. Taava qaangiinnaraluariarlugu unnungiakkut takusarpara inuttaasa aasamanasoralugu takusaqqippara aaneqarsimanngitsoq. Iluatsigilerlugu uatsinnut kaakkakku suliaralugulu eqqarsarlunga unniliariniarlugu. Suliareqqissaariarlugu kammalaatigiit ikiortigalugu unnerparput. Sunaaffali aamma taanna allatut ima atugassaq. Aajukulu tikeraat borgmesterikkut Ole Dorph, nulialu Helene Dorph ilangalugit. Ilulissat timersortarfiannut isaapput. Tassa Ilulissat Kommuniata pinnani kisiannili Ilulissani innuttaasut Prins Joachim annoraassaanik kamisassaanillu katersuussimavaat taavalu aamma Prinsesse Alexandra kalaallisuussaanik katersuussimallugu. Sunaaffami taanna ameq nalaatsornerinnarmik naammattuugaa Prins Joachimip taamani nuliata Prinsesse Alexandrap kalaallisuanut atugassaaq. Aatsaat kingornasugut paasivara tassunga atorneqarsimasoq. Kalaallit Iluliarmiut arnartaasa aperisimagamikku taanna kusanarpallaaqqimmat pisiarisinnaanera. Nuanneq assut tuppallornarpoq aamma taamatut eqqarsarani taamatut atorneqarsimasoq. Johannep kunngikkormiunut sullissisarnera allatigut aamma pisarpoq. Pingaaruteqartorujuupput uatsinnut aamma Majestæt Dronningi erinarsorfigisarnikuuarput, qaaqqusarnikuugamitsigut aavaakkut tunngavigalugit. Imannak oqassuunga 20-riarluta. Tassunga orniguttarnikuuvugut qaaqqunneqartarluta. Angalaqatigalugu Kalaallit Nunaannullu, Londonimullu assigiinngitsunullu aamma qaaqquneqartarnikuugatta. Nuannerpoq assut, pingaartorujuuvoq uannut. Kunngikkut. Sooruna pingaarpa? Tassami nuannertarami ilaa taamatut uagut inuinnaalluta qaaqquneqarluta, Londonimiikkatta assut nuannertorujuugami assut tuppallornarluni uatsinnut, hotelersuit tamakku allat inuit pisoorsuit kisimik inigisartagaanut inissilluta kunngikkunnut sakkuttuunik paarsisulerluta. Ima. Nuanneq assut tamakku nuannerput. Iluatsingeqqigakkit anaanamasut mersornikuussat. Siullermik allaanerusaraluarami una assut iluarpoq. Iluarisorujuara una uanga atussallugu. Aamma tassani ima Skinhusimi pissarsiara. Uanga taanna iluarisorujuara. Kalaallisut assuutigut amertaqaramik Danmarkimilu silaannaq nunatsinniit allaanerummat qanoq paarineqarluarsinnaaneri ilaasa eqqarsaatersuutigisarsimassavaat. Ilaasa qerititsivimmiitittarpaat, Johannilli kuffertimut poortorluarlugit iluarinerusarpaa. Aajuku imaat mersornikuusakka. Imatut annoraamineq. Taamaalillugit ilisarpakka. Taavalu ilaasa qerititsivimminnut ilisarpaat. Uanga allatut annoraamininnannguamik pooriarlugit soorunalimi atornialeraangakkit kammiorlugillu pisarpakka. Qerititsivimmeeriarlugit qaqikkunik aamma isuguttartaramik ilaanni malunnartarami, uanga nuannarivallaannginnakku taamatut iliorarnissaq isugutsertarami amertaa. Ilaasa iluarisarpaat uanga naamik isummanni uanga iluarinngilaq. Ippassaani sinittarfitsinnut tipigissaatiginniarlugu tassa. Tassunga ilisara. Aammali ammit ilaanni tikkaarissinnaasarmata iluaqutissaminik nassaarsimavoq. Naasormi lavendel kalaallisuut paarinerinut iluaqutigisarpaa. Mikisunnguamik mersoriarlugit soorlu imaattunnguanik mersoriarlugit. Iluani iliorarlugit amernut amit imaat tikkaarittaramik. Tikki nusuttarpaat tipigisserujullutillu taamaalillugit. Imaat atillugit tikki nuannertarami aamma. Ima amersorninnatillu tipigilaarlutillu taamatut. Atorlugit uanga nuannaravakka assorujussuaq tikka. Iluaqutaagami aamma uumasuarannguanut sunulluunniit, qanormaa soorlu tikinnaveersaalertaramikkit tikkata. Ukulu Nuummi pisiarinikuuakka avittarnermut ilinniarniarama iluamik. Johannep kalaallisuut naqqaninngaanniit suliarinissai misilittagaqarfigereeraluarlugit suli ilikkarusutaqarpoq. Pilerigeqaakka assorujussuaq ukiugatta, ukiut marluk qaangiupput misilillunga uannut avittartikkama. Neriuppunga atagu, aamma ilinnialaarakku qanoq iliorlunga saalisarnissaa. Atagu iluatsissagunarsipput. Taavalu takusartakkakka tunngavigalugit qanoq saatsigisumik pigunik kusanarnerussasut. Så, pissanganaq. Uanga nammineerlunga ilinniarniarsaravunga avittarlunga aallartinnikuuvunga. Uku aamma pissarsiarinissaa aamma, qanoq oqassuunga. Ajornalaartorujuugunarmata. Savalimmiuninngaanniit ilaquttatinninngaanniit pissarsiniarnikuuvunga. Immaqa qamaniipput kuffertip iluani. Atagu takulaarallarlara uaniinnasoralugu. Aajuku. Aajuku taakku Savalimmiuni eqqaasakka aatsaannguaq. Maani ilaquttat savaateqartorujuugamik. Aajuku atortussakka. Ukununnga iluaqutaasorujussuugami soorlu una amia katalersimagami. Assiiviani uuma ujarlissugu soorlu makku ilaa. Ilikkagaqarnissamullumi kingusinaartoqanngisaannarmat avittarnermik ilinniarusaarluni aallartereersimavoq. Uannut piumaffigerusuppunga ernutara, Antonittap ernera qeqarnissaanut avittarniarlunga. Nassarpunga Kalaallit Nunaanninngaanniit. Uannut piumaffiginiarpunga avittarusullunga. Kingusinaartoqanngisaannarpoq. Aa, ilaana. So. Taakku atorumaarpakka.